Kan zapi tein Pathian bia i hrawm dingah kaa thimmi hi tuzing chawnghlang kan relmi chungah khan tampi a um. Cun kan fale kan naule hla an sakmi chung zong khan tampi a um. Matthai thawngṭha dal 27 caang 60 le caang 2 in Matthai thawngṭha dal 28 caang 1 in caang 10 tiang kha duhsah tein ka hun rel lai. Pathian bia ngaiṭi hna u sih. A thaizing ah cucu cawn ninga ni a hun changtu ni ah khan tlangbawi upa pawl kha le Farasi mi hna nih khan Pilat kha an va ton i, Bawipa, hi milihchimpa nih hin a nun lioah ni thum hnu ah thawhter ka si ṭhan lai a rak ti kha kan hngalh. Cucaah cun thlan kha ni thum tiang ṭha tein cawng hna seh. Cu ti a si lo ahcun a zultu hna nih khan an va kal riangmang lai i a ruak kha an va fir lai i thihnak in thawhter a si cang tiah mi kha an chimh ko hna lai i a donghnak i a kan hlennak hi a hmasa i a kan hlennak nak khan a chia deuh sual lai an ti. Pilat nih cun ralvengtu nan ngeih ko nan ngeih ko hna kha ta va kal u law a him khawh chung him in va tuah ko ngat u tiah a ti hna. Cucaah an va kal i thlan cu him tein an cawnghter hna. Lung kha ca an khenh i ralvengtu pawl kha runveng u an ti hna. Matthai 28 caang khat kun ril ṭhan lai. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlankhar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu nimtlau bantuk a si i a hnipuan cu horhra bantukin an raang. Ralvengtu pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thinphang hrimhrim hlah u, nan thinphang hrimhrim hlah u. Vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi ra zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a kal chung cang, khika ah nan va, nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kaan chimhmi hna hi philh hlah u tiah a ti hna. Cucaah i hnawhhnam ngai in thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu an hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thinphang hlah u. Ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u. Khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian nih a kan pekmi ruahchannak hi kan nun chung ca lawng rak si sehlaw cu mi vialte lakah mi vanchia bik kan si hnga tiah mithiang Paul nih a chimmi bia kha a si. Ruahchannak kan timi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih nih a kan pekmi hi hi vawlei kan nun chung ca lawng i a si ahcun hei sisehlaw mithiang Paul a chim bantukin mi vialte lakah kanmah hi mi vanchia bik kan si hnga. Sinain nihin ah tuzing deika ah thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hun kan phorhmi, a hun kan pekmi, thawhṭhannak nih a hun langhtermi cu kan nun chung ca ruahchannak lawng a si lo. Kan thih hnu hi a rawk khomi kan pum, vawlei sermi kan pum a rawh hnu i thlarau pum kan i hruk te laimi a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmaiton te kan hmuh laimi kong kha a si. Cucaah cun thawhṭhannak cu kannih caah a sunglawi tuk. Mirang nih good news an ti, thawngṭha an ti. Cu thawngṭha timi cu zei ah dah hram a bunh kan ti si ahcun Jesuh Khrih i a thihnak le an vuinak le a thawhṭhannak thil pathum ah hin cu thawngṭha cu hram a bunh an ti. Kan nolh ṭhan lai. Thawngṭha kan timi nihin ah Khrihfami hna nih kan phuanmi, kan chimmi, mi sinah siaherh ngai in kan va phuanmi thawngṭha cu Jesuh Khrih kan ca i a thihnak, a thih hnu i an vuinak le an vuinak thlan in a thawh ṭhannak cu thil pathum ahcun hram a bunh an ti. Cu thil pathum cu um hlah sehlaw nihin ah hin thawngṭha ti zong um lai lo. Thawngṭha bia ti zong um lai lo. Cun nangmah le keimah bantuk zumtu Khrihfa zong ahohmanh kan um hnga lo. Cu Jesuh Khrih a thihnak le an vuinak le a thawhṭhannak kan zumh ruangah nangmah le keimah nihin ah zumtu kan sinak le kan i pumhnak kha a si i cucu thawngṭha kan timi cu a si. Pathian salṭha Paul nih Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong he pehtlai in Korin Khrihfabu ca a kuatmi hna a voikhatnak a cakuatnak 15 chungah khan tampin fiang tein a langhter. Hi kong hi Biakam Thar scholar pawl nih an hmuh ning zong Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong he pehtlai hin pakhat le pakhat i khah lonak, i lawh lonak zong a um. Asinain zapi nih kan zumhmi kong kha tuzing ah chim ṭhan ka duh. Paul nih a timi cu sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si a ti. Khrih cu thihnak in thawhter a si i cu cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak amah khan a si a ti. Tuzing thawngthanhnak ah ka chim cang. Easter egg an ti i thawhṭhan arti. Cu arti a sullam cu arti cu a hawng nih a khuh i a zelh i cu a sullam cu thlan thlan a si. Asinain cu arti cu kan khuai ei kan duh ahcun arti cu khuai a hau i kan hun khuai cu kan hun khuaimi a sullam cu thawhṭhannak sullam kha a si. Cu arti i a yawng a color te kha thisen hmelchunhnak a si ti kha tuzing ah kan chim cang. Jesuh Khrih hi Judah mi, Judah biaknak hruaitu, vawlei lei hruaitu hna zong nih hin an rak ṭih tuk. Cu an rak ṭih tuk caah Jesuh Khrih hi zeitindah kan thah lai, zeitindah kan hloh lai, zeitindah kan hrawh lai, a cawnpiaknak hi zeitindah kan hrawh khawh lai ti hi fakpi in an rak i zuam. Voi tampi an i tong, khua an khang, lai an rel. Sihmanhsehlaw an duhning bantukin an cawlcang kho lo. Cu hna lakah Farasi pawl nih hin thawhṭhannak hi an rak zumh, an rak pom. Cu Farasi mi chungah Nicodemus zong kha aa tel. Cun atu ah thawhṭhan kong fiang te a ṭialmi Paul zong kha aa telmi pakhat a si. Tuzing zongah kan rel, cun keimah zong nih ka rel ṭhanmi kha a si. Cucaah thlan kha an vuinak thlan kha cawng hna seh. Jesuh Khrih hi ahohmanh nih la hna hlah seh, a thawh zong tho hlah seh. Cuti si ahcun a kan hlennak, lih a chimnak hi hmasa deuhnak khan a fak deuh lai, a fak chinchin lai tiah an rak ruah caah thlan cawngtu kha ṭha tein an rak chiah hna. Vawlei nih hin Pathian rianṭuannak hi kham le doh aa tim lengmang. Hi vawlei uktu bawi nih hin Pathian ṭhawnnak, Pathian thil ti khawhnak hi kham le hrawh hi aa tim lengmang. Asinain Pathian lianngannak cu, Minung khuakhannak nih zeitik hmanh ah a hrawk kho lo. Ralkap hna vennak, kilvennak, conghnak zong pakpalawng a si. A lak a si. A zultu pawl kha zan ah an ra i an ra lai i Jesuh Khrih a hun thawh ṭhan tikah khan thil a ummi cu cu thawhṭhannak a hmumi ralvengtu zong kha Jesuh Khrih thawhṭhannak a rak hmumi an rak si ve. Thil sining kha kan rel cang kha an ṭih tuk ahhin a therh in a therh hna i mithi bantukin an um a ti. Cu Jesuh Khrih a thawhṭhannak cu hruaitu upa sinah an va chim tik hna khan upa pawl cu an lau tuk, an thin a phang tuk. Mah bia hi khuika hmanh ah chim hlah u. Jesuh hi a tho ṭhan tiah khuika hmanh ah chim hlah u. An ti i zik an nawh hna. Zei an pek cu kan thei lo. Tangka si ṭheo lai. Dangdang si kho lai. A sunglawimi thil a si lai. Cucu an, an pek hna i an ka an phih hna. Mangki bawi le pilot kha cu biaknak hruaitu hna nih cun an va hlen. An hlenmi cu zan ah kan i hngilh lio ah a cawngtu hna an i hngilh lio ah Jesuh Khrih a zultu kha an ra i a ruak cu an kalpi diam ko tiah an rak ti. A ruak kalpi timi le thlan in a tho timi sullam tampi aa dang. Anih nih cun Jesuh Khrih a tho lo, a ruak an fiar i kaa dang an thuh tiah mithiang Paul le Matthai caṭialtu ṭial ning si ahcun nihin ni tiang hi an chim ko a ti. Mi tampi caah thlan a vengtu hna nih an chimmi bia kha a nung rih. Asinain cu a nung rihmi pinlei ah a ummi cu Jesuh Khrih thihnak in a thawh hnu ah mi tampi sinah aa lang. Khuaruahhar a si. Jesuh Khrih cu a thi ko, kan tei cang, kan thah cang, kan vui cang, kan fim cang tiah an rak ruah nain Jesuh Khrih cu a hung tho. Mary le Mary Magdalene deika te an kal i Jesuh thlan zoh ah cu ahcun thlan innka a rak i hung i thlan cungah vancungmi a ṭhut ko kha an hmuh ti kha tuzing kan relmi kha a si. Biaknak lei le uknak lei hruaitu hna nih cun an theih ko nain thei lo bantukin minung zeimawzat an um. Cucu nihin kan ram zongah kan tonmi thil si. Biatak hi hloh kan i tim peng. Biatak hi hrawh kan i tim peng. Biatak hi thah kan i tim peng. Asinain cu biatak cu zeihmanh nih a that kho lo, a hrawk kho lo. Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak cu biatak a teinak a si. Amah hrimhrim kha biatak a sinak kha a si. Jesuh thihnak in a thawh ṭhan hnu ah khan Jesuh kong ah lungzaang ngai in lungrang ngai in Bawipa na kalnak kip ah ka kal ve lai na thihnak kip ah ka thi ve lai tiah ralṭha ngai in a rak i chim sualmi Peter sin zongah khan Jesuh cu aa lang. A zultu 12 sinah aa lang, lamkaltu 12 sinah aa lang. Cun Paul catial ning si ahcun zultu minung 500 ring lo sinah khan aa lang rih. Lungawṭawm in a ummi, a zum setsai lomi Thomas sin zongah khan Jesuh a thawhṭhannak kha aa lang. Thomas, an ka khenhnak hmai zoh tuah. An ka chunhnak, fei nan ka chunhnak hmape hi zoh tuah. A ti i Thomas nih cun lungkuai ngaiin lungzur ngaiin Jesuh kutneh le hmane cu a zoh i a zumh. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a tho taktak ko ti tette amah khan a si. 1500 lio ah Khrihfa sersiamnak a rak tuahtu Martin Luther nih hin The Empty Tomb timi a rak chim. Ka u Stephen nih hin Reverend Dr. Stephen nih hin a rak chim tawn. Thlan a lawng a ti. Cu thlan a lawngmi nih cun a chim duhmi a um. Jesuh Khrih hi a tho taktak ko. Cucu thlarau pum lawng si loin physical body a pum hrimhrim in a tho ko ti a langhnak kha a rak si. Cucaah Jesuh Khrih thihnak in a thawhṭhannak kong ah hin zeitin a thawh ti hi Bible thiamsang pawl karlak ah i khah lonak um hmanhsehlaw Bible ning si ahcun Jesuh cu pumsa in a tho taktak ko. A zultu hna sinah, zumtu hna sinah, nu hna sinah aa lang i cucu thihnak in a thawhṭhannak amah khan tette a si ti kha kan hmuhmi cu a si. Tuzing ah thil pathum te tawinak in chim ka duh i Bawipa zan riah zong kan hman rih lai caah zahan ah khan ka fapa nih ka pa sau na chim lai ma ti atu zing cu toidom ka chim lai ka ti ah sau deuh chim ko a ti i mah cu sau deuh ka vun chim zong ah khan ka ngaihthiam lai. Minute 20 ca ka ti mi tu hi caan a kal pah cang. Thawhṭhannak, resurrection, cu thawhṭhannak nih a pakhatnak ah zumtu hna sinah a kan pekmi cu ruahchannak a si. Hi vawlei cung kan nun chungah, hi vawlei kan nun chung ca lawngah Pathian hi kan caah rian a ṭuan lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih hi vawlei kan nun chung ca lawngah temhinnak a ing lo, a tuar lo. Hi vawlei kan pumsa tlak in sermi pum a rawh hnu ah amah Pathian hmai ah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmai ah thlarau pum he tonnak a um lai timi ruahchannak a kan pek. Cucu Bawipa kan Pathian nih a kan dawtnak a si. Cucu kan zumh. Cucu kan i ruahchannak a si i cu ruahchannak nih cun hmailei ah kar a kan hlanpi. Atu kan pum, tlak in sermi pum cu a rawk lai tiah Paul nih a ti. Asinain cu a rawk khomi pum cu a rawk kho lomi pum ah thlen a si lai. Cu tikah cun vawlei pum nih a tuarmi, nihin pumsa in kan tuarmi harnak te hna, ngaihchiatnak te hna, zawtfahnak te hna, thihnak te hna, cun sian lo bu in i ṭhennak te hna kan tuar ti lai lo. Cu vialte cu hi vawlei ah kan tuar cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih hmai i amah he hmaitonh te i kan um tikah cun hmunkhat te kan um tikah cun cu vialte cu kan tuar ti lai lo, kan kaltak cang lai. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih amah hrimhrim cu zei bantuk dah a si ti kha hmaiton tein kan hmuh lai ti ruahchannak a kan petu a si. Cucaah cun Pathian Fapa Jesuh Khrih thlan in a hun a hung tho a thawhṭhannak nih nannih kannih vialte sinah thawngṭha kan phorhmi cu ruahchannak a si. Vawlei ah hin harnak tampi kan ton ko lai. Ngaihchiatnak kan ton ko lai. Atu zong kan ton kan ton cuahmah rih lai. Kan dihlak kan lungdong hlah seh. Hi vawlei nih a chuahpimi harnak kan tei caan, kan lonh caan a um te lai. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu thawhṭhannak cu kan ṭhawnnak le kan ralṭhatnak a si. Thawhṭhannak hi rak um hlah sehlaw Jesuh Khrih nih kum thum chung a pawng te a chiahmi a zultu hna kha an rak vaivuan dih hnga. Kum thum chung bak an hmaika ah khuaruahhar tampi a tuah. Mithi zong a thawhter, mitcaw hnachet zong khua a hmuhter hna, a theihter hna, kutzeng kazeng a damter hna. Khuaruahhar in thil a tuah ko bu ah cun ka thi lai i an ka thah lai i an ka tlaih lai i an ka thah lai i nithumnak ah ka tho ṭhan lai tiah ṭha tein a chim ko min vui thum tiang a chimh ko hna bu ah Jesuh cu an kaltak. Khuaruahhar bak a si. Cun minung pumsa in an si ve caah a si. Cu lio i Jesuh Khrih cawnpiaknak a rak zulmi hna a dohtu hruaitu hi ṭih an rak nung tuk ve. Jesuh Khrih an hun tlaih taktak tikah cun an dihlak in an zamtak dih. Peter belte hi an a pawng hrawngah hel dawh a si. A ruang cu an hmuh. Kha nangmah hi Galilee ram i Jesuh Khrih Jesuh a zultu pakhat kan na si lo maw? Tiah an vun ti tikah Peter nih zeitindah a ti? Ai ai Jesuh timi a theih zong ka thei lo, a hngalh zong ka hngal lo ti. Cu tluk cun ralṭha ngai tiah kan rak ruahmi Peter zong nih hin Jesuh thih kha a rak ṭih ve. A rak zianh tuk ve. Asinain kan ka bia kan hun tan pah lai. Asinain Jesuh Khrih a hun thihnak in a hun thawh ṭhan hnu ah a zultu hna sinah a hun i langh tikah cun an nun hi lingtelet a si. An ral a ṭha. An ṭhawng, an zumhnak zong a ṭhawng, an ral zong a ṭha. Bawipa ca i thih kha an rak ngamh lo hlan ahcun. Tlaih zong kha an rak ngamh lo. Inntuar zong kha an rak ngamh lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thihnak in a hun thawh ṭhan hnu i an sin i a hun i langh tikah cun thihnak teitu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a pekmi hna ralṭhatnak nih khan an nun cu a ral a ṭhatter, a ṭhawnter. Peter hoi hna cu vailam cung thlai a rak si lio ah khan Jesuh bantuk thlai hmanh ah thlai ding hmanh ka kaa tlak lo. Cucaah cun bingtelet in ka thlai u tiah a rak ti hna an ti. Bingtelet in lingtelet in Jesuh vai, Peter vailam an rak thlainak zong kha a si. Ule nau hna, vawlei nih harnak tampi a kan pek, a kan pek rih lai. Kan lungdong hlah seh. Kan ca i thihnak i a tho ṭhanmi Jesuh Khrih hi kan ṭhawnnak a si seh. Cu Jesuh Khrih cu na nunnak ah uktu ah na cohlan i bawi ah na chiah a si ahcun lungṭhawnnak na ngei ko lai. Ni na tipil a ingmi kan fale zong cu kan cawnpiakmi hna seh. Pathian Thlarau hi kan chungah, kan nun ah, kan nunnak ram ah uktu ah kan chiah a si ahcun na ṭhawng ko lai. Na ral a ṭha ko lai. Asinain na pumsa sinak kha naa zoh naa bih a si ahcun na ral a chia lai. Cucu zultu hna tuanbia fiang tein kan hmuhmi a si. A pathumnak ah thawhṭhannak cu teinak a kan petu a si. Cun thawhṭhannak cu teitu zong a si. Paul nih a chimmi cu hitin a si. Hi a rawk khomi pum cu a rawk kho lomi pum ah thlen a si lai. Cu tikah a ti. Korin cakuat kuatkhatnak 15 chung i bia kan rel si ahcun cu tikah Cathiang chung i kan hmuhmi thihnak kong kha a si. Maw thihnak, na mi teinak cu khoika dah um? Paul catial ning in kan kan rel si ahcun thihnak cu hrawh a si cang, teinak cu a tling cang a timi kha a tling lai a ti. Thihnak na mi teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um? Cucu thawhṭhan nun a ngeimi zumtu hna nih thihnak kan challenge nak bia a si. Kawl cun kan sing khawhnak bia a si. Thihnak mi na mi teinak hmual na thazaang cu khoika dah a um? Ti a ti ngammi zumtu dirhmun ah kan dir khawhnak ding ah kan ca i thihnak a ing a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih cu teinak cu a kan pekmi a si. Cu teinak kan Bawipa Jesuh Khrih nih zumtu kan dihlak sinah a kan pekmi cu zumtu hna nih a lak in kan chiah awk a si lo. Kan i nunpi awk a si. Nifate kan zumhnak ah kan karhlannak ah lam hmuhsaktu, lam hruaitu ah kan chiah awk a si. A thih hlan ah a zultu kha ṭha tein bia a cah tak hna. Vawlei nih hin harnak aan pek hna lai hi. Sihmanhsehlaw rak ṭih hlah u, zeicahtiah vawlei cu ka tei cang tiah ṭha tein Jesuh nih a zultu kha a rak chimh chung cang hna. Vawlei ah pumsa in kan nun chung cu tuan deuh ka chim bantuk khan a caan caan ah hin kan mitthli a tlak caan a um a um lai. Kan lung a kuai, kan lung a kuai caan a um lai. Kan ṭah caan, kan hram caan a um lai. Vawlei pe a si cu. Pumsa in kan nun chung cu pumsa in kan nun caah cu pumsa nih a tuar awk thil kha a si ko. Hrial awk ṭhami si lo. Asinain kan tuar ning cang belte kha zumlotu hna an tuar ning le zumtu kan tuar ning kha aa khah awk a si lo. Zecaah kannih cu ruahchannak a ngeimi kan si. Cu ruahchannak nih cun zeitik hmanh ah a kan doh bal lo. Cucaah Paul nih Korin Khrihfabu sinah bia a cahtakmi hna cu hitihin a si. Ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Thihnak, ṭahnak, hramnak, vawlei nih a chuahpimi a phunphun nih hin in ṭhial kho hna hlah seh. Zeicaah nannih cu kannih cu teitu hna lakah teitu kan si a ti. Cu teinak a kan petu cu nihin zingah thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si. Lungṭhawng tein Pathian zumh bu tein hmailei ah karhlan i zuam ko hna usih. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.